Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Masturyahanin naman kita pati sa pahamot. Hini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo sa buong tawag siya Armani, Code Absolute for Men. Iyan ni siya ni Giorgio Armani. Panlalaki ni siya, pero kung luya mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, tamis nga vanilla na. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have green mandarin kag apple, na ang citrus niya ay green mandarin. Tapos, may mansanas siya nga prutas nga matamis. Na for the mid, we have nutmeg, orange blossom, kag carrot seeds. Ang nutmeg gahatag siya jutay nga pagkakahang. Kag for the base, we have vanilla, tonka bean, suede, kag woody notes. Na ang vanilla, amugi na siya ang masimutan mo. Gahatag sing iya nga pagkahumok kag pagkanami nga hamot. Tapos may tonka bean siya nga duhilamon nga matamis. Tapos may suede siya, bali paha, no? Gahatag sing iya nga pulbos nga hamot. Tapos may woody notes siya, wala gin lista kung ano nga kahoy, basta makahoy siya kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa tuson naman, bye-bye!